Natay nga imabot iti maysa a lalaki, iti maysa a balay pagagasan, kalpasan nga napaltugan. Basar ti inisyal nga investigasyon iti imparwar iti kaming iti kapulisan, nga indadaulwan ni Police Chief Inspector William Nerona, Chief of Police iti Ili Akabugaw. Agrup alas 9:45 iti rabii, iti may ka-18 nga aldaw, iti daytoy abulan, nga adda report nga intarayda, a maysa a lalaki, a napaltugan, iti barangay Baklig, iti nadakamat metla nga Ili. Nga ditan a nagrespondeda, nga insigida, dagiti kaming iti kapulisan. Ket ditan nga naamonda iti biktima, ket managan iti Bonifacio Brioso, Solatre. Wenno mas amamu itinagan a Miguel, 45 ti tawen na, nga agnaid metlang iti nadakamat a barangay. Dahito kat ni Terso Casabiliano, kat ado ti mapukpukaw ngamin nga ada sumagmamanong nga manok, and then adda pwede kitay ramramentas da dijay, ket isuran sa ti may nga suspetsaan da nga agal-ala. Ket ditan nga napasamak iti kung siguro dijay siguro mo iti may nga rason nga nakapaltugan na. Tinakapasamakan na dahito nga kaso kat dijay mismo nga unag iti compound Terso Casabiliano. Dahito lang ket agkaruba da iti mismo nga agkaruba da iti balay. Dahito agasidig da nga permi iti balay laeng dato ket han nga tauhan nga mismo dahito biktima rayan. Iti pinagtultuloy ng investigasyon dagiti kaming iti PNP iti Ili Akabugaw. Nakatugaw nga nadanunan da iti biktima iti uneg iti Lakon, Wenno Farm, iti managan iti Tirso Bong Sabeliano. Nga isomet mismo iti tudwen iti pamilya iti biktima kanang paltog ken Brioso. Panagkan-conduct investigation, may pagkab dati panakatay ni Miguel nga Solatre, ni Bonifacio, kat dati tatati pamilyana, kat umay da ipilan iti may da iti statement da, ta isunto mo iti basis mi nga mangipila iti darom, kat sigun kanya damit laeng, ta nakita da karong nga mismo, ni ti masuspetsa kat ni Terso Sabeliano. Tagay mo lang kakaruba damit laeng rayan. Nakarekobre di kiti kaming iti kapulisan iti maysa nga kalibre 22, wenno paltik, iti mismo a crime scene, ken maysa a bala, ken basar iti autopsy report, nga mapapati nga napangpang-urpay, iti natangken a banag, iti ulo ti biktima, ken nagsagrap iti tiro iti bala iti bagi ni Brioso. Kami matidididyayan, ken syempre iso ti maysa nga masuspetsa, ket ayan nalatamo adamo rights ng nga remain silent ket aging gana itatak ket syempre kasi kailangan i-invoke na kailangan mo DJ rights na you have to the right to remain silent ket siguro ton na maipila da ito nga kaso tal malala nga ron mo ti statement na dagiti pamilya iti biktiman ket into no bigat siguro maipile iti kason ta isumot iti kaya dagiti pamilya na bayan. Kadagito nga gundaway agdama nga may pilpila da iti kaso. Ken ti maitutudo nga sospek ani Sabeliano. Ket ditan nga impanamnamamet iti nadakamat nga opisyal nga mapakaamuan tayto iti pagdurdurasan iti kaso iti kabiitan a panawen. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.